Нюшкыны солы ӧй вал, котьмар картае. Кыл-куарез но маиз но ӧвӧл. Кӧня ке гинэ дыр кулэ на, пӧртмаськисьёс калыке потозы. Туннэ ӵапак соос валтӥсь геройёс. Самой сыӵе со вылтус, со пе возьматэ музъем пушкысь, ву улысь потэм сыӵе чудо-юдоосты, шуом-а, мар-а ини, вожоосты. Вожоос пе со пал дуннее кошкем адямиос. Ӵап вожо дыре соос музъем вылын али улӥсьёсты эскерыны пото, шуо заповедникын. Соин котькуд пӧртмаськисез сюдыса-сектаса кулэм муртъёсты сюдэм-сектам кадь луэ. Аспӧртэм спектаклез учкыны, учкыны гинэ ӧвӧл, пыриськыны но мылкыд карисьёс ӧжыт ӧй вал. Вуэм калыкез ӧз кышкаты кезьыт куазь но. Ой, кезьыт, кезьыт, эн кынты монэ. Вожоослэсь, пӧртмаськисьёслэсь палэнскыны уг яралозы заповедникын. Соос пе вань уродзэ кырсьсэ сьӧразы нуо. Нош мултэссэ гольтыръяськоно ке, одно ик вожо мумыен вераськоно, йырзэ кур медам кар шуыса куроно. Куашетӥм шуыса, аляктӥм шуыса, шулдыръяським шуыса. Йырдэ кур эн кары, лектэ, эн потты. Егитъёслы, пинал нылпиослы уроддэ эн возьматы. Эшшо та нуналэ одно куноятоно но аслыд кӧттыр кунояськоно. Просите здоровья, счастья себе. Лудорвай музей-заповедник вожо дыре калыкез кыкетӥ арзэ люка. Мылкыд карисьёс, тужгес но кынмисьёсыз дыр, гур дорын перепеч-табанен куноясько. Вить но, куать но ведрен лэсьтӥськомы. Со но уг тырмы котыръя. Мукетъёсыз вожо мунёос лэсьто, нош куинетӥосыз тунасько. Я так говорю! Развернись обратно, чтоб глаза запутать, да? Татын серекъян-мыскаръяськон тросгес ке, нимаз коркан зэмос туноос ужазы. Уго Лудорвайын оскытӥзы, та нуналъёсы тунаськон сьӧлык ӧвӧл пе. Сьӧлык ӧвӧл бере, ми но карта куштыны курим телерадиокомпанимы пумысен. Сложности будут, но отстоять канаву вполне может. Вот у вас будет просто капитальный апгрейд. Шонер-а, ӧвӧл-а, вераз карта куясьмы, дыр возьматоз. Но Лудорвайын дыр вуиз вожоосты келяны. Кытысь ке потӥды, отысь ик кошкелэ, отчы ик кошкелэ. Нош келязы вожоосты азьвыл, вашкала вакытэ сямен ик, ю-тысен, атасэн. Кукарекай, кукарекай, давай, чепыльтэ, мед кесяськоз. Ой, молодец! Ой, давай, ещё, ещё. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мы будем очищаться. Огонь — это испокон